Head noored, alustame täna selle teise kursuse esimese loengu kokkuvõttega. See käsitleb teemat, mis on tõde. Tõde on vastavus keele ja maailma vahel, ütleb Tarski. Tõde on tegelikkuse õige mõtteline peegeldamine, mida kontrollitakse kogemus abil. Või nagu ütles Aristoteles, tõene on see lause, mis vastab tõsiasjadele. See on selline klassikaline tõe teooria, aga tegelikult neid tõe teooria on vähemalt kolm. Võime esile tõsta isegi neli ja lühidalt oleks need järgmised. Esimene on tõe korrespondentsi teooria. See ütleb, et tõesed on väited, mis on kooskõlas tegelikkusega. Keskaegne, kõige suurem filosoof 13. sajandist ütleb, et tõde on asja ja mõistuse kattumine. Latina keeles veritas est adequatio reiet intellectus. Kui te seda latina keeles oskate mulle arvestusele öelda, siis olete väga tublid. Kuid siingi tekib küsimus, et mis on siis vastav mõtte ja asjade vastavus, mis on vastav, mil määral on mingi lause vastav, võibolla ta on osaliselt vastav. Kas saab öelda ka tulevikku puudutavates küsimustes, et see on vastav, meie mõtted on vastavad tulevikule. Samuti on raske seda öelda tõenäosuslike väidete kohta. No näiteks, milline on lume tõenäosus homme. Teine tõeteooria on pragmaatiline tõeteooria või pragmatismi teooria, mis lähtub tulemusest. Tõesed on sellised uskumused, mis töötavad ja ennast õigustavad ja on edukad. Et tulemus oleks edukas. Aga mis on edu või mis on hea meile või millised on need kasulikud uskumused ja kellele nad on kasulikud ja head? Nii et ka siin jääb küsimusi õhku. Kolmas tõeteooria on tõe koherentsusteooria või seostusõpetus. Tõde või tõesus on uskumuse või väite kokku sobivus mingi laiema väidete süsteemiga. Tõesed väited on kooskõlas teiste tunnustatud väidetega. Tõde on teadlaskonna poolt tunnustatud uskumuste süsteem. Nii et inimene peab praegused kogemused seostama olemasolevate teadmiste ja uskumustega ja see oleks siis tõene lähenemine. Nüüd võiks veel lisada, on ka lisatud, Strapson lisandab veel, et sellise teooriad kogemus on tõe mõõt. Tõde on ühe tähenduslüli teadmisõpetuse ja tähendusõpetuse vaheline seos. Tõde on nii-öelda uskumuste süsteem, aga seda kinnitab kogemus. Ja jällegi me saame küsida, aga mis siis on inimese kogemus, miks ühted inimeste kogemused ühest ja samast nähtusest ikkagi on erinevad. Foucault juba siis postmodernismi üks rajaid, teda huvitas, kuidas ajaloos erinevad teadmised said tõepositsiooni. Kuidas võim end õigustas tõe kaudu? Kuidas on inimesed end ise kujutanud tõde tunnistades ja tõde luues või tõde tootes? Nii et tema väide oli see, et tõde ei eksisteeri väljaspool võimu. Et tõde ei ole, see ei ole mingi üksiku uitaja mõtisklus, vaid tõde on alati mingi
majanduspoliitilises või vaimusüsteemis esitatud tekst või sõnum. Tõde luuakse mitmesuguste võimureegli pärast avalduste ja sundustega. Igal ühiskonnal tema arvates on oma tõekorraldus, oma tõemenetlused, mida tunnistatakse siis õigeks ja tõeseks. Ja igal ühiskonnal on ka siis isikud, kellel on voli öelda, mis on tõde. Noh, näiteks akadeemikud või epideemia puhul on meil ka ju riigis välja valitud isikud, kes siis seda terviseameti positsioone ka siis akadeemilises mõttes esitavad ja kaitsevad. Nii et Foucault leiab ja ka paljud postmodernistid temaga kaasas, et tõde toodavad poliitilised ja majanduslikud asutused, ülikoolid, armee, kirjastused, no ja kõik teised teabevahendid. Suure Ameerika pragmatismi või postmodernistliku pragmatismi roorti arvates hakkas Euroopas 200 aastat tagasi juurduma arvamus, et tõde ei avastata, vaid luuakse. Et see esimene tõeteooria, korrespondentsiteooria, ikkagi eeldas, et objektiivselt on tõde olemas ja seda objektiivse tõde saab avastada. Aga nüüd tegi pööre üha enam ja see on alates Immanuel Kantist tuntav, et vaat inimene loob. Immanuel Kant veel väga korrektselt läheneb asjale, ütleb, et inimesele 12 kategooriat, millega ta siis kogu maailma vaatab ja loob tõde. Nii et ka kunsti ei mõisteta siia enam jäljendusena, vaid loomena. Postmodernistlikud suunad on saavutanud kultuuris nüüd tänaseks ülemvõimu ja on ühtlasi filosoofia lõhestunud. Valgustusprojekti pooldajad leiavad, et loodusteadlased avastavad tõde. Selle poole peal on enamus reaalteadlasi ja selle kriitikud ütlevad, et me ise loome või konstrueerime tõde. Nii siis tõde ei avastata. Need oleksid siis, avastajad oleksid objektivistid, vaid luuakse. Selle poole peal on subjektivistid. Nii hakatakse rääkima tõe järgsest maailmast, ehk tõe põhjata maailmast. Kasutusele võttis selle mõiste, tõe järgsuse mõiste 1992. aastal Serbia Ameerika näitekirjanik Steve Dechis. Kirjeldades Watergate, Iraani ja lahesõda ja mitmed sellised nähtusi, hakkab ta rääkima tõejärgsest maailmast. Ja meedia võtab selle aktiivselt kasutusele siis 2016. aastal. See tõejärgse maailma nagu selline mõiste, see ta ütleb tegelikult, et ühiskond on nüüdsest suuna kaotanud. Tuleviku mõõde ähmastub ja edasi kõik see elu on, nagu ütleme, pidu katku ajal. Teadus konstrueerib siin seletusi, mitte tõde. Loogiline korrektsus annab tõesuse, aga mitte tõe. Tähtis pole enam tegelikus, vaid selle tõlgendused. Nietzsche 19. sajandi lõpus ütleb otse välja, tõde pole enam olemas. On vaid erinevad arvamused. Ja võt see, et tõde on suhteline, et absoluutselt tõde ei ole olemas, seda me võime klassiruumis kuulda ja ühiskonnas samuti kuulda. Ja see on meid paisanud nagu mingis omaette irdruumi või sotsiaalmeedia mulli. Iga üks on kuskil oma mullis, oma tõe nägemusega, arvamusega. Ja eriti üks olukorras, kus on vaja teaduslikku lähenemist ja ka selle lähenemise usaldamist, nagu praegu pandeemia ajal, et siis me näeme, kuidas päris targad inimesed
on kuskil suletud mullides ja ei usalda mitte midagi enda ümber, vaid ainult oma mõtted või siis Facebooki. Tõde varjutatakse siin nii-öelda teabe üleküllusega. Ja võimul püsimiseks kasutatakse arvamusi, mitte tõsiasju. Ja muidugi arvamusi kogu aeg võimendades, üle paisutades. Itaalia filosoof Vattimo väidab, et tõde sünnib vastastikusel kokkuleppel, mitte vastupidi. No siin toon pehmeneb, me peaksime nagu läbi rääkima, leidma kokkuleppeid ja nii edasi. Ja Habermas, Saksa väga kuulus selline vasakpoolne filosoof, Frankfurti koolkonna kõige noorem esindaja, leiab, et tõde tehakse kindlaks kriitikute ühises ja avalikus arutelus, mitte valgustatud eramõtisklustes. Nüüd, kui kõike seda kokku võtta, tunnis arutleme, käsitleme tõeteooriat veel pisut lähemalt, teil on võimalus küsimusi esitada, siis mina soovitaks ikkagi lähtuda jätkuvalt sellest klassikalisest korrespondentsiteooriast, olla teaduspõhine, ka neid meetodid kasutada, eelkõige mõistmisel, mida reaalteadused kasutavad ja kõik need teised versioonid võivad täiendada, võivad korrigeerida mingit ühekülgsust, aga nende peale ei saa väga rajada. Niisiis, ütleme ikkagi lõpuks, koos Toomas Akvinoga veritas est adekvaatsio rei et intellektus. Tõde on asja ja mõistuse kattumine. Head sõbrad, soovin teile tõe otsimist, tõe leidmist ja tõepärasust. Kohtumiseni.